Tatpé émlana lambé sé okolop gídang émna. O, sé lambé sé. Longém sowung dudak, iyomém mokoloi dudak son kinmada. Bai bí agom lujongé koda. Ngo bíng makoloi gíkandang. Bíkké kapin maksi makbang nang mabi piang. Tedang, no arorup sékon? Sék ludang domír taye to. Dona pona ledílo opomé dudak émna. No opomém komala. Sé Modi sé solo opom kolenma. Kedang, no ngok asin sok opomé dudak. Nompém kangkanyan sékosin kapama. Ma kosom kapama. Okom monmanampé koka balal kalun. Appíng réngam ayam dupé ngo dung supak sukumusé odokké appíng réngamém ngo kumpang gela sim aipé mane madir panam doying ko ngo mane lubi bumnam ngo. Mika patir bike agomém ngo ki lupom dung. 2 din agot dong bulu accident kang kintu ngo sé video sém ngo mane molama lungai je bulu pule de ngo ki pamal. Bulu laimi kuri tokkam dak. Odokké manam de aju adi ara side tokkam dak. Kintu bike dé okole town no mane jongjila bulu accident kang. Aipé sinta panam doying bike bí aipé cinema ngi jong ilap dak gem dak ngo sin ajo kos baru saisilu bo. Odokké aipé sinta panam doying bí séddíko mo cinema dosin bulu dak gem dak aru dek bohut tore mane cinema asile buli koise. Aru sémpi dak séddín aina aina cinema ine jodi sémpé sikumolo, ine jodi sémpé ikumolo to bohut chintito hobo. Kintu séddína mane madir araso ngolu eta ngolu sinta kori du je aru ngolu gom palu émpé lagi ngolu séddína mane madir araso buluk mane manam ko pere. Mane asol agom do sémpi ko lagi na. Asol agom do sémpi ka buluk mane rusak nam mane dunga mane biya din tarik mane rusak taga mane. Kintu biya din tarik dopa dupo to kuma mane. Bike accident mane sikang bulu anji. Manam ko dola, manam ko dola. Kintu etai ngolu news ako pato de buluk kodo ope de bu, bím, sé ngolukké Monica Patir bai no. Bím mane yama accept ge kula buluk amolo mane yutak kula. Yukol ki gímílo ngolu mane ngom jonmo tokka silo lope ngolu pinako ngolu mane dekhao nai, ngolu ajo tokka silo lope ekdom world record bulu mane bhangise émpé lagi maje iman dukhor buluk ki majot niyom ki niti mapé buluk ara aro bulu mane yukunam de iman eta mane morom sene. Tani je édík asina omon sunnam dém bulu hédé kai bita émpé lagi. Oinung jonogosti bulu asorit dupé kapin ne asolote. Édík asina omon sudang sé ngolu Mising tani édíko gyani dang. Mising séréngam édíko aidang. Édík asin de bulu édík sapadang édé agom dém bulu gope dekhai bita. Séki Monica Patir bai bí labík manam kodé. Bulu mane dekhai ta émpé lagi bo je bulu Mising tani réngamé. Édík asin sé bulu, édík asina omon sudang sé bulu Mising réngam édík aidang. Aipé nolu okoloi dagdagam okoloi dugdagam nolu anmada siro hanti aru pupojar pola, sorgo gamila dupola idak. Okoloi yalo amolo dugdagam. Émpila lamté gílo dé milbong gasuda. Dupuriya aro mamuk suman gyan dora, nom selai to kamma. Aru kinolu ope am sé ngoluk Mising réngamé okoi okoi bilum dak. Sé okoi bila dung appíng appíng ajo mane oko bidum supa lagi dak bona aipé bulu ope ta orokka bulu mane madir adupa. Buluk dui gore, dui gore de ngo ki lupang kobong. Okka pien telo supak mane bulu Isor ké runa momna mane lupa lagi bona. Madir pa lagi mabong orokka okka pie bon. Sikabong dontu pang bulu palak kumabong te bulu mane yalo amol dak, sorgo gamila bulu appíngém sé ngolum kal dak to sage. Édék okkom si sinta pa lagi mabong. Mapo sakpola appíngé dulabo. Aru ngo deko digela mabong, siro samul gela ngo sindi mili Mising réngam. Ei, okol yokan nok bana lu de. Alé sé. Ngo alé sé sémpai dak bona. Nom morin mampam.